Ko e pē he lisi ko eni naʻe ʻomai, ko e ngaahi tuʻunga eni, ka ko e lisi pē naʻe ʻomai ko ē ʻo e toko 38. Ko e ʻuluaki ko Talatau ʻAmone. Ko e ua ko Andrew Fifita. Tolu, David Fifita. Ko e fā ko Edin Fonua Blake. Nima, ko Moeaki Fotuaika. Ono, David Fusituʻa. Fika fitu ko Siliva Havili. Valu ko William Hopoate. Hiva, Conrad Harold. 10, ʻEliesa Katoa. 11, ʻIsaia Katoa. 12, Sione Katoa. Kae toki fakapapauʻi pē kapau ʻe aʻu ki ai kuo ne maʻu ʻa e tuʻunga ʻo e fitness. ʻA ia ʻoku fakaʻamu ko e faiako pea mo e kau pule ʻo e timi ke aʻusia ʻe Sione Katoa. 13 ko Felise Kaufusi. Ko e taha ko ē naʻe siʻi vaʻinga ia pea maʻa e timi ko ia ʻa e Kangaroos ʻa ʻAositelēlia, ka kuo ne pole mai ke vaʻinga maʻa Tonga. 14 ko Oregon Kaufusi. 15 ko Keaon Koloamatangi. 16, Tolutaʻu Koula. 17, Tui Lolohea. 18 ko Soni Luke. 19, Ben Murdoch Masila. 20, Tesi Niu. 21, Joe ʻOfahengaue. Ko hono 22 ko Haumole ʻOla Kauʻatu. 23, Taniela ʻOtukolo. 24, Eken Dias Pasi. 25, Tevita Pangai. 26, Taniela Paseka. 27, Will Penisini. 28, Kotoni Staggs. 29, Daniel Suluka. 30, Mosese Suli. 31, Siosifa Talakai. 32, Tevita Tatola. 33, Siosiua Taukeiʻaho. 34, Jason Taumālolo. 35, Starford Toʻa. 36, Christian Tuʻipulotu. 37, Daniel Tupou. Pea ko e 38 ko Stefano ʻUtoikamanu. ʻE toki fili ʻa e kau vaʻinga ʻe toko 24 mei he toko 38 ko eni ke nau vaʻinga ʻi he feʻauhi ipu ʻa māmani. Naʻe toe pehē foki ʻe he Pule Lahi ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻe folau ʻa e ongo mēmipa mei he kōmiti liiki fakataimi ki ʻIngilani, fakataha mo e kau vaʻinga ʻi he ngaahi timi ʻoku nau lolotonga kau ʻi he fainolo ʻo e feʻauhi, ʻa ia te nau toki kau fakataha mo e timi ʻi he hili ko ē kakato ʻa e fainolo. ʻE fetaulaki ʻa Tonga ni mo Falanisē ʻi he ʻaho 8 ʻo ʻOkatopa, kimuʻa pea toki kamata e feʻauhi. Naʻe toe fakamatala ʻa Toketā Fisiʻiahi ki he ngaahi feituʻu ʻe nofo mo teuteu ai ʻa e timi Mate Maʻa Tonga ʻi ʻIngilani, lolotonga e feʻauhi. Ko e timi te nau based ʻi he nofoʻanga ko ia, ko e hōtele ko ē ʻoku nofo ai, nau nofo ai ʻoku tau ʻi Liverpool. Pea ko e fili pē ʻa St Helens ko e kalapu ʻoku nau tokangaʻi kitautolu pea mo e kolo ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e faiako ai ʻa Kristian Woolf. Pea ʻoku vaʻinga mei ai ʻa e kau tangata ko eni ʻe toko fā naʻa ku lave ko ē ki ai. Pea ko kinautolu pē ʻoku nau takimuʻa hono poupouʻi ʻa Tonga ʻi he feituʻu ko ia. ʻA ia ʻoku fai kātoa ʻetau ʻū pool game ki he feituʻu ko ia. Pea ʻoku ngāueʻaki ai pē facility ko ē St Helens. Ko e tokoni lahi foki ia kia kitautolu. Ko e vaʻinga ko eni ʻoku fakapaʻanga kātoa pē ia ʻe he Puleʻanga Tonga. ʻA e ʻū fakamole kotoa ko eni ki hono fakakakato hotau fatongia, ʻetau fānau, pea mo e nofoʻanga, mo ʻenau ngaahi meʻa kotoa pē. Fai kotoa pē ʻe he Puleʻanga Tonga ʻi he feʻauhi ko eni. Pea ko e tāpuaki lahi ʻaupito ʻa e hoko ʻa St Helens ko e host ia kiate kitautolu. Koeʻuhi ko e konga lahi e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau mei totongi. Hangē ko e gym, ko e malaʻe, ko e ngaahi feituʻu ke fai ai e teuteu ʻa e tamaiki, lolotonga ko ē ʻa e uike, ʻoku fai kotoa pē ia ʻe St Helens. ʻO aʻu pē mo e ʻomai ʻenau toketā ke tokoni ki heʻetau tamaiki, fakataha pē mo e toketā Tonga pē ʻoku ʻi ʻoku lēsisita ʻi Pilitānia, ko Toketā Fakaʻosi Pifeleti, ke kaungā tokoni ki hono tokangaʻi ʻetau tamaiki. ʻE veipā ʻa Tonga ni mo Papua Niu Kini, Uēlesi pehē ki he ʻOtu Motu Kuki, pea ʻoku tui mālohi ʻa Fisiʻiahi ʻe aʻu ʻa Tonga ni